Ya, karena ini modelnya daring, soalnya sepertinya dikurangi. Biasanya kalau ujian blok itu kan 100 ya. Jadi nanti ujian blok mungkin soalnya 80. Jadi untuk misalnya 10 kali kuliah itu, adik-adik ini satu blok ini berapa kali kuliah totally? Berarti kalau 80 bagi 20 itu masing-masing dosen kan cuman piro? 4 soal. 20. Nah, tapi kami disuruh ngumpulin itu 4 soal tiap pertemuan. Berarti kalau saya 2 pertemuan itu berarti 8 soal. Nah, 8 soal itu juga belum tentu dipakai semua ya. Jadi kalau yang tahun lalu kan satu pertemuan 10 soal, jadi banyak yang buat soal cadangan ya. Oke, tapi saya nggak tahu soalnya yang tahun lalu yang di-approve yang mana. Oke, dan kayaknya saya nggak bikin soal baru deh. Mungkin tak ganti laki-laki perempuannya aja. Oke, kita lanjut aja langsung kuliah ya. Ya, gangguan saluran nafas ya. Ini saya kuliahnya dibagi menjadi 2 PPT. Dan untuk kuliah ini nanti sampai jam 13.20. Mohon saya diingatkan kalau kebablasan ya. Ya, asma. Ya, mungkin adik-adik ada yang asma ya. Jadi untuk asma sendiri itu sebetulnya ada yang mendasari ya. Etiologinya macam-macam. Kemudian memang ada inflamasi atau peradangan, kemudian hiperaktivitas bronkus ya. Kemudian gejalanya juga bermacam-macam ya, reversible. Kemudian untuk asma itu ada yang mild, kemudian ada yang sampai severe ya. Jadi tingkatannya berbeda-beda. Nah, mungkin ini sudah dapat di penyakit paru ya. Jadi alergen ya penyebabnya, terus infeksi pernafasan, kemudian perubahan suhu ya, kemudian makanan ya. Obat juga macam-macam pencetusnya. Etiologinya, nah itu bisa sampai terjadi asma attack ya. Nanti kita skip aja. Patofisiologi juga adik-adik udah tahu. Jalur imunologi juga udah tahu. Dan jangan lupa kalau misalnya karena alergen ya, karena ini biasanya meningkat IgE-nya. Ya, IgE selain meningkat untuk alergi itu juga meningkat pada infeksi cacing ya. Jadi kalau adik-adik tugas di puskesmas atau di daerah terpencil, tapi biasanya nek daerah terpencil jarang ya pemeriksaan imunoglobulin. Misalnya dilalah pasiennya habis dari luar kota terus periksa lengkap, terus dia buat pemeriksaan IgE-nya tinggi, jangan cuma mikir alerginya aja, tapi bisa juga infeksi cacing ya. Oke, ini saya skip aja. Ini adik-adik juga sudah tahu ya, intinya bahwa pada asma itu akan terjadi berbagai macam gejala klinik, yaitu bronkokontriksi, edema bronkus, eksudasi plasma, hipersekresi lendir, aktivasi sel inflamasi. Sehingga kenapa kok kita harus tahu ini, karena mengobatinya juga berdasarkan gejala klinis yang timbul. Ya. Ini adik-adik juga nanti bisa membuka sendiri ya. Ini juga early phase, kemudian late phase, apa yang terjadi ya sampai akhirnya inflamasi, udem ya, impair mucociliary clearance dan macam-macam ya. Ini mungkin ada yang lebih baru, monggo ya. Cuman kalau ini kan masih relevan ya. Oke. Nah, saluran normal itu sebetulnya seperti ini untuk bronkus. Jadi untuk ini merupakan suatu pipa ya. Jadi adik-adik masih ingat ya, untuk bronkus sendiri itu kan ada kartilagonya. Karena kalau enggak dia ngelemprak ya. Jadi memang harus ada kartilagonya supaya bentuknya tuh bisa utuh, pelonjong kayak pipa ya. Nah, pipa ini fungsinya untuk lewat udara ya. Jadi udara pernafasan ya. Apa yang terjadi jika terjadi inflamasi? Nah, yang terjadi akan menyebabkan ini menebalnya dinding bronkus ya, otot polos bronkus akan sembab ya, kemudian akan terjadi udem ya, udem, kemudian ada hipersekresi mukus ya. Nah, akibatnya apa?
tadinya udara yang melewati pipa yang lebar, besar, jadi hanya melewati pipa yang sempit. Sehingga kalau misalnya adik-adik tahu memeriksa orang asma akan terjadi atau terdengar suara wheezing karena udara akan melewati pipa yang sempit. Nah, kemudian ini untuk ya, ini juga apa yang terjadi akan terjadi pelepasan mediator-mediator inflamasi ya. Oke, kita skip aja. Loh, kok macet? Halo. Oke. Nah, karena tadi seperti yang kita ketahui bahwa terjadi penyempitan dari saluran nafas ya. Jadi bronkusnya yang tadinya lebar, lalu terjadi penyempitan atau bronkokontriksi sehingga pengobatan yang pertama adalah untuk melebarkan saluran nafas tersebut atau bronkodilatasi dengan menggunakan obat bronkodilators ya. Nah, bisa menggunakan obat-obat simpatomimetik beta 2 agonis, ada yang short acting, long acting, dan ultra long acting. Nah, ini memang harus dihafalkan ya. Nah, contohnya salbutamol, terbutalin, fenoterol, pirbuterol. Nah, ini banyak ditemukan di klinik ya. Kemudian untuk long acting dan ultra long acting ya. ICS itu apa, ayo? Halo, adik-adik. Inhaled corticosteroid. Iya, oke. Inhaled corticosteroid ya, biasanya digunakan untuk PPOK atau COPD ya. Kemudian metilsantin, aminopilin, teofilin, kemudian juga antikolinergik dan antimuskarinik ya. Misalnya ipratropium bromide, kemudian teman-temannya ya. Nah, yang pertama untuk asma sendiri, yang pertama adalah mengatasi dan mencegah bronkospasme. Jadi untuk beta 2 agonis dan metilsantin ya, ini golongan teofilin ya, ini akan menyebabkan relaksasi otot polos airway secara langsung ya. Jadi langsung dari bronko spasme atau bronkokontriksi tadi langsung otot polosnya itu dilatasi atau rileks ya. Kemudian untuk antagonis muskarinik di sini memblok aktivitas asetilkolin ya. Kemudian akan terjadi relaksasi otot polos bronkus, kemudian antibodi anti IgE di sini untuk mengurangi ikatan dengan IgE. Ini yang pencetusnya alergi tadi ya. Nah, tapi kalau misalnya adik-adik ketemu pasien asma ya gawat, asma attack ya jangan mikir antihistaminnya. Yang penting adalah life savingnya dulu. Jadi ya diberikan untuk bronkodilatasinya ya. Yang pertama ya datang mesti dikasih oksigen dulu ya, untuk dia kan kurang oksigen karena saluran nafasnya menyempit. Lalu setelah itu baru dilonggarkan saluran nafasnya, baru mikir yang lain-lainnya ya. Kemudian untuk obat-obat yang lainnya ya, ini kerjanya bagaimana. Adik-adik untuk membaca lengkapnya nanti mungkin bisa dibaca di Katsung ya ataupun Goodman-Gilman. E-booknya sudah ada atau mestinya kayaknya saya pernah memberikan ya pas semester dulu ya. Kemudian untuk antihistamin tadi ya, antihistamin bisa yang sedatif maupun non sedatif ya. Kalau antihistamin di sini berarti antihistamin 1 ya. Kalau antihistamin 2 kan untuk obat lambung ya. Kemudian untuk menekan responsivitas dari bronkus, menghindari exposure. Nah, kemudian untuk prolong terapi bisa diberikan campuran antara antihistamin dan inhaled corticosteroid. Nah, untuk klasifikasinya sendiri ada yang reliever, jadi melegakan ya, begitu asma attack, begitu terjadi serangan asma, diberikan reliever untuk melegakan saluran nafas berupa bronkodilatasi. Ini tadi ya, beta 2 agonis yang kerja singkat.
kemudian kortikosteroid sistemik, antikolinergik maupun adrenalin. Nah, ini obatnya apa saja nanti bisa dicari sendiri ya. Kemudian controller ya, jangka panjang ya. Ini biasanya jika pada asma yang persisten ya, jadi untuk maintenance ya, diberikan inhale kortikosteroid ataupun oral, kemudian obat-obat yang lainnya ya. Tadi penjelasannya masing-masing sudah ada di PPT di depan ataupun bisa membaca sendiri ya. Ini tadi sama ya. Oke, ini contohnya apa? Ini banyak dipakai ya, salbutamol, terbutalin, ini banyak dipakai, efedrin ya, metilsantin, teofilin, aminofilin ya banyak dipakai. Kemudian antikolinergik ya, ipratropium bromide ya, ini juga dipakai. Kemudian ini leukotrin antagonis ini dipakai juga, cuman biasanya di klinik swasta ya, ini harganya mahal ya. Kemudian ada ini ketotifen juga sering dipakai, kortikosteroid ya, hidrokortison, prednisolon dan lain-lainnya. Kemudian ini juga yang sering dipakai adalah budesonide dan flutikason ya. Anti IgE omalizumab ini juga untuk ini biasanya diberikan nanti kalau obat-obat yang lainnya sudah tidak atau kurang maksimal baru diberikan omalizumab ya. Ini termasuk obat baru, termasuk dia itu obat biologis dari agen biologis ya. Nah, ini tadi kerjanya bagaimana kalau bronchodilators ya, dari beta 2 agonis ya, kemudian ini antikolinergic drug, jadi sama-sama bekerja untuk tujuannya adalah relaksasi otot polos, tapi titik tangkapnya beda. Jadi di sini di reseptornya beta 2, kalau di sini di tonis dari vagus, nervus vagus atau nervus 10, di mana sebagian besar organ internal itu diinervasi oleh nervus vagus. Ya, kemudian untuk golongan metilsantin sendiri di sini inhibisi dari enzim fosfodiesterase. Ini apa nanti dibaca sendiri. Saya tidak mau menjelaskan satu-satu karena sudah semester 5 ya. Oke. Kemudian ini ya. Ini nanti juga ada yang selektif ya, ada yang selektif, ada yang kerja cepat, kerja lama ya. Apa sih maksudnya selektif dan non selektif? Halo? Ya, kalau yang selektif berarti dia hanya untuk saluran nafas aja, tidak ke reseptor beta yang lain ya. Nah, ini ini dari Katsung ya. Muscarinic antagonis, teofilin, dia kerjanya di sini ya. Kemudian apa yang terjadi dengan tonus bronkial tadi akan akhirnya sampai terjadi bronkodilatasi. Ya, ini beta 2 agonis ya. Kerjanya bagaimana, kemudian kerja cepat ya, salbutamol, terbutalin, dan ini sediaannya banyak ya. Nah, kemudian untuk yang aman untuk asma dengan kehamilan itu terbutalin ya. Yang paling sering digunakan itu yang salbutamol dan terbutalin ya. Aerosol, jadi absorpsinya lebih cepat ya. Kemudian yang long acting salmeterol, biasanya untuk maintenance dan juga untuk nocturnal asma. Jadi asma yang terjadi pada malam hari atau yang terjadi saat menjelang atau tidur ya. Kemudian vermoterol ya. Kemudian untuk efek sampingnya untuk inhalasi minimal, tapi kalau diberikan secara oral itu bisa menyebabkan macam-macam ya, takikardit pada dosis yang tinggi. Kalau dosis basic no problem ya. Kemudian ini pemakaiannya bisa menggunakan alat namanya metered dose inhaler atau MDI. Nah, ini kalau saya dulu zaman koas paru tuh disuruh edukasi ke pasien tentang cara penggunaan MDI. Jadi nanti caranya itu disemprot sambil menarik napas. Yang menarik napas pasiennya ya, bukan yang ngajari ya. Jadi pas narik napas, pas dipencet tuh pas disedot gitu. Jadi nanti langsung ke
saluran nafas. Karena kalau keliru malah cuma ngumpul di cavum oris aja. Ini nebulizer nanti di solutnya diencerkan ya, terus uapnya akan menyebar ya. Ya, ini ya MDI 10-20% inhaled ya, 80-90% ternyata swallow ya. Nah, itu aja sudah diajari, itu masih terjadi seperti ini. Bagaimana kalau penggunaannya salah ya? Oke. Nah, bedanya apa? Kalau ini kan langsung ke paru ya. Jadi kalau ini ke sirkulasi sistemiknya, akibatnya apa? Otomatis efek sampingnya yang muncul. Ya, side effect-nya muscle tremor, takikardi, hipokalemi, ya, restlessness, hipoksemia, metabolic effect ya. Kemudian metilsantin, teofilin, teobromin, kafein ya. Di sini mekanisme aksinya seperti apa. Jadi kalau soal farmako itu biasanya senangnya itu modeling mekanisme aksi ya. Jadi adik-adik nanti belajar yang mekanisme aksi. Obat asma atau bronko dilakukan cetok banget. Obat asma yang digunakan untuk melonggarkan bronkus pada ibu hamil tadi ya. Udah. Terus obat asma yang kerjanya menghambat fosfodiesterase atau seorang wanita bla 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 bla. Obat yang digunakan mekanisme kerja obat yang digunakan pada pasien tersebut di atas adalah apa ya obat yang digunakan tanda tanya. Karena kalau soal ujian blok harus tanda tanya ya. Oke, ini pharmacological action dari metilsantin ya. Apa yang terjadi central nervous system ya, kemudian cerebrovascular, stomach, kidney, metabolism, smooth muscle dan mast cell. Ya, ini teofilin ya. Oke, kemudian untuk farmakokinetiknya, adverse effect-nya ya, kemudian narrow margin safety, jadi hati-hati ya karena margin safety-nya sempit. Ya, apa yang dimaksud dengan margin safety-nya sempit? Udah toxic, Dok. Ya, mungkin ada yang bisa menyempurnakan. Ada Sena nggak? Atau siapa ya? Anak bimbingan PA aku dong. Ya, Dok, gimana? Ini siapa? Namanya? Ini narrow margin itu artinya apa, Mbak? Mudah toksik, ya benar. Mungkin lebih apa indeks terapeutiknya sempit. Ya, mungkin, betul. Jadi batas antara dosis toksik dan dosis terapi itu sangat sempit ya. Jadi kalau adik-adik salah memberi resep atau meresepkan salah dosis sedikit aja, yang tadinya mau terapi malah jadi toksik ya. Oke, apa yang terjadi jika keracunan ya, bisa sampai kematian, kemudian konfusi, shock dan aritmia ya. Teofilin ini cara kerjanya seperti ini saya ambilkan dari buku Katsung ya. Kemudian apa yang menyebabkan clearance of teofilin, jadi narrow ya. Narrow, terus apa yang terjadi increase clearance dan decrease clearance yang macam-macam ya. Side effect-nya ya. Banyak ya side effect-nya. Kemudian kortikosteroid banyak juga digunakan dalam terapi asma, inhaled kortikosteroid. Contohnya ini ya, banyak dipakai ya, triamcinolone, budesonide, ini juga fluticasone, mometasone furoate ini juga banyak dipakai ya, fluticasone. Kemudian untuk sistemik ya, biasanya diberikan prednison atau methylprednisolone. Nah, ini kerjanya
Di sini ini penjelasannya ada di buku Kasung atau Atlas Farmakologi Luluman. Saya tidak akan menjelaskan lagi ya. Ya, ini juga di Kasung ya. Apa yang terjadi ya? Kortikosteroid ini nanti akhirnya ke epithelial cell, endothelial, airway, smooth muscle, dan mucus gland. Ya, side effect-nya untuk lokal dysphonia, oropharyngeal candidiasis, dan cough ya, batuk. Kemudian systemic side effect-nya macam-macam karena ingat tadi yang disemprot tadi hanya sekian persen ya, yang lainnya masuk ke saluran pencernaan, akhirnya mengalami first pass metabolisme di hepar dan akhirnya sampai ke sirkulasi sistemik dan efek samping sistemiknya lah yang banyak muncul. Ini contoh-contohnya ya. Ini juga sering disebut back controller ya, karena antiinflamasinya ya. Bagaimana mekanisme aksi antiinflamasinya? Ya seperti ini. Ya, jadi ini tidak secara langsung memicu relaksasi otot polos bronkus ya, tapi tepatnya menghambat pelepasan mediator-mediator inflamasi. Ya. Nah, pada asma, ini pada asma ya, nggak pada penyakit yang lainnya ya. Ini untuk kortikosteroid inhalasi, oral prednisolon atau methylprednisolon ya. Kemudian untuk sediaan oral itu juga jangka panjangnya hati-hati terjadi efek samping sistemik ya, supresi endokrin ya, resiko infeksi meningkat ya. Kemudian osteoporosis, gangguan keseimbangan cairan elektrolit dan gangguan tumbuhan dan perkembangan anak ya. Kemudian untuk inhalasi ya. Nah, ini uvule ya. Bisa jadi candidiasis, hoarseness dan sore throat ya. Karena nyemprotnya mungkin nggak pas ya, salah ya. Nah, kemudian ini contoh-contohnya yang dipakai. Kemudian omalizumab ya. Oke, kemudian cara kerjanya omalizumab itu bagaimana? Ya, sediaannya seperti ini ya, injeksi ya. Kemudian obat yang lainnya. Kemudian antimuskarin itu kerjanya juga seperti apa ya. Normal kayak gini, ini COPD atau asma, jadi terjadi penyempitan ya. Leukotriene modifier ya, macam-macam. Mekanisme kerjanya ya, efeknya apa ya. Aplikasi klinisnya ya adjuvan ya. Dengan kortikosteroid inhalasi. Pada pasien yang respon terapi rendah, jadi udah dikasih macam-macam, tetap aja kayak kurang bagus sehingga perlu ditambahkan obat yang lainnya. Ya, ini. Kemudian untuk asma sendiri ada yang mild intermittent, mild persistent, moderate persistent, dan severe persistent. Jadi yang mild intermittent itu ringan, tapi gejalanya tuh kambuh-kambuhan, nggak perlu daily medication. Jadi cuman kalau pas serangan aja, cuman quick release short acting bronchodilator. Makanya biasanya orang asma dia sedia semprotan bronchodilator ya. Jadi kalau yang mild intermittent udah jarang banget kumat, tapi pas capek, stres ya, atau hawanya dingin banget, terjadi serangan, kita diberikan quick relief berupa short acting bronchodilator. Ya maaf ya, kamar saya di dekat jalan, jadi motor lewat. Kalau di luar anak-anak ganggu, jadi mendingan di dalam kamar. Ya. Kemudian ini mild persistent, apa yang diberikan, moderate persistent, dan severe persistent. Ya, ini overview dari current asthma drug. Kemudian PPOK, ya. Prinsipnya apa? Ya, ini hampir sama ya. Kemudian kortikosteroid, ya. Ini hampir sama juga, bronchodilator ya. Oke, cuman ada batuknya. Nah, itu biasanya batuknya berupa batuk yang berdahak, diberikan mukolitik, ekspektoran, dan antitusif. Nanti kita belajar di slide obat batuk. Ya, ini di Fornas ya.
di Fornas ini yang di approve BPJS ya. Fluticasone propionat. Nah, ini TK1231 itu di puskesmas atau dokter keluarga. TK2 itu rumah sakit tipe C, D. Kemudian tingkat 3 itu tipe AB ya. Misalnya Muardi gitu ya. Jadi untuk fluticasone itu hanya bisa diberikan di rumah sakit, tidak bisa diberikan di dokter keluarga ya. Karena bentuknya adalah aerosol ataupun injeksi ya. Kemudian tiotropium ya untuk severe asma, kemudian ipaprotium ini untuk PPOK ya. Ini bisa diberikan mulai PPK 1. Kemudian untuk PPOK itu penyakit paru obstruktif kronis atau COPD, chronic obstructive pulmonary disease ya. Obat untuk saluran nafas ini ya macam-macam. Ya, kita lanjutkan obat batuk. Ya, ini masih berapa menit? 15 menit lagi, 20 menit lagi ya. Iya, Dok. Ya. Sudah kelihatan ya share screen-nya? Mbak Sania di tengah-tengah gini nanti ada salah satu yang di capture ya untuk tengah kuliah. Iya. Sekarang aja nggak apa ya, Dok? Saya ojo pas judul. Oh, ya udah. Oh, gitu. Ya, dulu ada obat yang namanya ini Dek. DMP, dextromethorphan ya. Ini Bu Retno Tias, ini sudah pensiun, terus sempat diganti oleh Bu Togi, tapi akhirnya pindah ya. Saya jadi evaluator di Badan POM sejak 2013 ya, sejak selesai 2000 piro ya? Selesai S2 berarti 2011 mungkin ya. Nah, terus ketemu beliau ini dan kenapa kok ditarik? Karena memang dextromethorphan ini kerjanya langsung di susunan saraf pusat sehingga bisa menyebabkan adiksi. Disalahgunakan oleh anak-anak jalanan itu kalau beli dextromethorphan itu sak botol gede, Dek. Padahal sak botol itu kan isinya 1000. Nah, itu sekali minum kan harusnya kalau dextro kan DMP itu kan paling 3 kali 1 tablet atau 3 kali 1,5 lah kalau misalnya berat badannya besar. Ya, tapi mereka tuh anak jalanan sekali konsumsi 10 tablet ya. Disalahgunakan sehingga akhirnya tidak ada DMP yang bentuk tunggal, adanya DMP yang bentuk kombinasi. Misalnya kombinasi dengan antihistamin atau dengan antitusif yang lainnya ya. Nah, ini batuk ya. Sebetulnya merupakan refleks fisiologis ya. Penyebabnya rangsangan selaput lendir pada saluran nafas. Nah, fungsi batuk sendiri untuk mengeluarkan dan membersihkan saluran nafas. Jadi merupakan mekanisme perlindungan ya. Nah, tapi ini batuk yang beneran ya, bukan batuk yang cari perhatian gitu, bukan. Atau batuk yang mengkode-kode, itu beda lagi ya. Oke, sebabnya yang pertama radang. Ini karena infeksi baik itu virus, tifus, ya TB itu termasuk bakteri ya, tifus juga. Radang paru, cacing itu ternyata bisa bikin batuk ya. Nanti cari mekanismenya kenapa kok bisa bikin batuk ya. Kemudian mekanis ya dari asap rokok. Asap rokok bikin batuk ya. Kalau misalnya rokoknya di depanmu ya mesti batuk ya, itu ganggu banget. Dan adik-adik kalau ketemu para perokok yang dengan enaknya ngerokok itu jangan terus jangan terus bete terus nutupin hidung terus cengar-cengir sambil melotot gitu, mereka nggak bakalan peduli, mereka cuek banget ya para perokok itu. Jadi mendingan langsung ngomong aja, Bapak maaf ya di sana ada ruang untuk khusus merokok, atau Bapak maaf ya saya batuk nih kalau dekat orang rokok misalnya seperti itu. Ya bejo-bejan ya kalau misalnya dijawab, lu salah ya Mbak kok duduk di sini. Nah kan yang di sini duluan saya bukan Mbaknya. Nah, kalau yang kayak gitu yang ngalah aja ya.
Saya juga heran di era pandemi kayak gini masih banyak orang yang ngerokok di pinggir jalan, ya otomatis kalau ngerokok kan nggak mungkin pakai masker ya. Itu apa ya? Ya ampun, menurut saya itu ketololan yang hakiki ya. Selain ngasih dia sendiri ketularan, udah terpapar virus corona, juga nyebarin rokok asap kemana-mana ya, merugikan orang lain. Kemudian perubahan suhu udara di sini kalau biasanya perubahan suhu yang ekstrim, misalnya panas banget kalau siang terus sore itu mau hujan, itu perubahan suhu yang ekstrim itu bisa menyebabkan batuk ya. Biasanya ini karena batuk yang alergi akibat dari perubahan cuaca. Kemudian untuk rangsang kimia, bau atau gas ya. Bentar. Ya, untuk bau atau gas ini misalnya kalau goreng apa ya, sambal terasi gitu ya, atau sampai batuk-batuk bersin-bersin. Kemudian penyakit jantung misalnya sampai terjadi gangguan yang apa ya, sampai terjadi dekompensasio cordis, ini akan mendesak organ-organ di rongga dada, di mediastinum, dan merangsang refleks batuk. Ya, kemudian psikis di sini sih sebetulnya lebih ke batuk yang psikis, jadi bukan dari fisiknya ya. Tapi beda lagi dengan batuk yang caper gitu ya. Karena ada seseorang terus batuk-batuk, misalnya ngasih tanda, itu beda lagi. Atau misalnya kalau ujian batuk-batuk, dosennya mendekat. Tapi karena sekarang modelnya ujiannya online, ya beda lagi. Ya. Kemudian prinsip terapi dari batuk ini, yang pertama cari penyebabnya. Kalau misalnya penyebabnya sudah diatasi, otomatis batuknya akan hilang ya. Kemudian diberikan terapi simptomatik ya. Batuk ada dua, batuk produktif atau batuk berdahak ya. Kalau namanya batuk produktif itu prinsipnya ya nggak boleh ditahan, harus dikeluarkan ya. Pengobatannya kalau zaman eyang-eyang dulu ya uap air ya. Jadi dikasih baskom, kalau ada anak-anak batuk itu disuruh menghirup uap air sebaskom gitu. Terus kadang uap airnya airnya itu dicampur dengan kayak balsam kayak gitu ya. Jadi suruh menghirup ya. Kemudian emolensia ya. Di sini memperlunak rangsang batuk, memperlincin tenggorokan, ekspektoran dan juga mukolitik. Bedanya apa? Ekspektoran dan mukolitik sama-sama untuk mencairkan dahak ya. Nanti kita diskusikan ya. Kalau yang non produktif itu batuk kering ya. Jadi enggak ada dahaknya, dan pengeluaran dahaknya yang enggak mungkin memang rano dahak. Misalnya apa? Misalnya pada kanker paru ya, atau kanker yang lainnya yang metastasis sampai ke paru, itu batuknya batuk kering ya. Batuknya enggak ada manfaatnya. Jadi memang harus diredakan secara sentral, diberikan obat antitusif. Kerjanya ada yang sentral dan non sentral. Yang sentral itu kode inoskapin, dextrometorphan ya. Kemudian ada benzonatat dan dibunat ya. Dan untuk kodein ini ingat dia termasuk narkotika golongan 4 ya, sehingga harus diberikan dengan resep dokter. Kemudian noskapin sendiri juga sama ya. DMP ini sekarang bentuknya sudah bentuk kombinasi karena yang bentuk tunggal sudah ditarik dari peredaran. Ya. Untuk yang noskapin ini adik-adik kalau kayak obat-obat kodein noskapin ini kalau di luar negeri itu bebas ya, jadi dijual kayak di Watson gitu kok di Indonesia. Ya saya pas dari Belanda itu bawain noskapin tetes kayak gitu, karena jadi dari sana tuh beli obatnya tuh di sana tuh lucu-lucu deh, kayak obat paracetamol gitu bentuknya bubuk terus dilarutkan kayak extra jos gitu, terus ibuprofen tuh dikunyah, yang obatnya tuh aneh-aneh lucu-lucu, terus
karena orang farmakolog terus orang farmako terus lihat kayak gitu terus diborong, akhirnya nggak kepake juga sih, cuman seneng belinya. Kalau pengen lihat penampakannya bisa lihat IG saya, udah pernah tak taruh di feed ya. Oke, kemudian ini antihistamin ya, misalnya batuknya karena alergi ya diberikan antihistamin untuk mengatasi alerginya. Ya mungkin yang parah banget jadi kasih anestesi lokal ya. Ini menghambat menekan batuk sentral, perifer, kemudian ekspektoran ya, fungsinya apa? Kalau ekspektoran ini meningkatkan sekresi mukus di saluran nafas sehingga bermanfaat atau mengurangi iritasi ya. Bedanya kalau sama mukolytik apa ya? Kalau mukolytik itu dia akan memecah jembatan dari jembatan sulfida dari si mukus itu sehingga pecah. Jadi beda ya. Kalau ekspektoran itu sekresi mukusnya atau airnya itu jadi lebih encer. Kalau mukolytik ini mukus dari dahaknya tadi yang diputus-putus ya. Ya, kemudian ada antitusif narkotik ya. Ini adiksi ya, misalnya contohnya kodein, metilmorfin, noskapin ya. Ini tidak boleh diberikan pada anak-anak karena bisa malah depresi nafas ya. Ini kodein kecil, ini kodipron ya. Kalau yang kodein di Indonesia itu sediaan ini masih ada ini dari Kimia Farma. Yang kodein yang generik itu bentuknya malah tablet warna putih ya. Kemudian harus pakai resep dokter, dan kalau misalnya ngeresepin pun juga nggak boleh sekali ngeresepin 30 itu nggak boleh, nanti apotekernya akan telepon, dok bener nih ngeresepin kodein sampai 30 butir gitu, pasti akan dikonfirmasi ya. Kemudian sediaannya ya macam-macam. Kemudian untuk dosis fatalnya ya, anak-anak juga hati-hati ya. Ini noskapin ya. Ini kan kalau di Indonesia tuh campuran kayak gini ya, noskapin 400 ini isinya salah satunya dengan noskapin ya. Kemudian ini tidak menyebabkan depresi napas dan obstipasi, efek adiksinya ringan ya. Kemudian yang non narkotik ya, non narkotik tidak menyebabkan adiksi, misalnya DMP ya, pada antitusisnya hampir sama dengan kodein ya. Kemudian ESO itu efek samping obat apa yang terjadi. Kemudian sediaannya tablet dan sirup. Ini kok di kalender saya ada webinar apa nih? Webinar paru itu ya. Jam 1. Oke. Ini masih ada waktu. Ekspektoran ya, ini tadi meningkatkan sekresi mukus di saluran nafas ya. Contohnya amonium klorida, guaifenesin ya, gliseril guaicolat ya. Nih, ini apa yang terjadi ya? Contohnya OBH ya, obat batuk hitam. Kemudian amonium klorida ini apa yang terjadi? Ini juga ada di obat batuk hitam ya. Kalau ternyata untuk meningkatkan pergerakan silia di dalam saluran nafas. Nah, kemudian ini ya ada juga obat batuk putih ya. Kemudian gliseril guaicolat ya. Mukolytik ini mengencerkan dahak yang kental, memecah benang-benang mukoprotein dan mukopolisakarida ya. Contohnya asetilsistein, bromheksin dan ambroxol. Dan ini cespleng ya. Anak saya kalau batuk tak kasih isinya ini, tapi yang bentuknya sirup ya. Asetilsistein ya, itu bagus banget. Tapi kalau bentuknya kapsul itu baunya nggak enak deh. Baunya kayak entut ya. Beneran, kalau nggak percaya beli aja asetilsistein lalu dicium. Ya, baunya kayak ya nggak enak pokoknya. Nah, kemudian bromheksin ya. Bromheksin ini bangsanya bovon itu diisinya bromheksin apa ambroxol itu ya. Saya lupa salah satunya ya. Oke, ini ambroxol ya. Asetilsistein ini tadi sudah ya. Sekarang sudah ada oral ya.
Untuk yang tradisional ya mungkin adik-adik ini paling sering nih jeruk nipis sama kecap ya. Kemudian ditambah lain-lainnya, jahe, bikin jahe hangat-hangat, terus asam ya, madu. Ya, ini obat batuk yang ada di Fornas, antitusifnya kodein, ekspektoran, N-asetilsistein ya. Ternyata untuk asetilsistein ini di PPK 1 sudah boleh diresepkan. Untuk kodein juga untuk yang 10 mg di puskesmas atau dokter keluarga juga sudah boleh meresepkan. Ya, mungkin adik-adik sebelum kita akhiri, kita foto dulu sebentar ya.